Nyob zoo ib tsoom kwv tij Hmoob thoob plaws qab ntuj khwb na. Tshwj xeeb yog kuv cov phooj ywg hab cov kwv tij yam no nkauj muam tsuas nus nplua nuj nyob rau lub teb chaws nplua nuj, hab cov phooj cov ywg nyob rau lub teb chaws ntuj qub qab. Zoo sab tau ntsib mej hnub no mej tuaj nrog kuv tham ib zaj neej neeg os. Hab ua tsaug rau mej txhawb nqa kuv tshooj YouTube na. Zoo sab kawg nkaus. Zaj neej neeg no mas yog kuv tham no mas xyov mej puas ntseeg kuv na. Yog kuv hnov lwm tus tham los kuv yeej tsis tshua ntseeg hab, tab sis mas vim has tas kuv nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv yog tus pum hab kuv yog tus paub. Ces zoo nkaus li mus ntsis ua li lug ntuag tsawv no na, xyov kuv coj lug tham ua si rau saum YouTube no mej sawv daws noog saib mej ho puas xav li kuv xav hab. Ob, no ces zoo nkaus li mob corona cov ne. Nqus kawg li, tsis tau zoo nyob li ne. Cov lug Moob Leeg no cas yuav mus ha ntev rau li. Zaj neej neeg no no mas nws zoo li no, nyob rau lub teb chaws Tsoob Yag na, Tsoob Yag Pham Muj, yog lub roob, ib co ib lub zog hab yog ib lub roob na. Moob Leeg mas Moob Leeg tas roob no na, Moob Dlawb roob no. Yog cov Tsoob Yag hab Tsoob Pham Muj no mas ib co roob uas muaj muaj hav zoov na, hav zoov tsaus nti xwb. Ces nyob rau thaj tsam ntawm qab roob tawg muaj ib tug dlej hu dlej Huaib Qhais ntawd no ces muaj ib nam txiv cuas na. Nam txiv cuas no mas lub teb chaws ntawd mas yeej tsis muaj ib paab cuas twg li, yog muaj lab hab muaj npua teb, muaj kauv, muaj sai, muaj lwj xwb, tab sis ho tsis muaj cuam, tsuas muaj ib nam txiv cuas zoo nkaus xwb no na. Ces raws li cov txiv neeb has mas, qhov no mas cov txiv neeb has xwb, tsis yog kuv has na. Cov txiv neeb has mas tas ib nkawm nam txiv cuas no mas yog dlaab phim nyuj vais no na. No na, ces nyob lub sij hawm ntawd ces cov kwv tij neej tsa Hmoob ces ntshaw noj ntshaw haus, tua lab, tua yam no npua teb, tua kauv mus lwj noj taag li na. Rau qhov tas peb Hmoob no mas yeej nyob ntug hav zoov xwb ces yeej noj tsaj nruab ntsag lug ua moj ua tshais xwb ne. Dlhau tsaj nruab ntsag no ces tej qab tej npua xwb no, tsis paub muaj ib lub tab laj twg koj yuav mus yuav tau coj lug noj li na. Ces muaj ib yawm Thoj Moob Vaj na, yawm Thoj Moob Vaj ntawd nyob tam sim no lug nyob rau, tsiv lug nyob, tab sis tuag lawm tshuav yawm tub xwb. Thoj Moob Vaj no mas kuv has npe mej paub Thoj Moob Vaj no lawm, tab sis kuv tsis xav muab coj lug has xwb. Yog cov noob nais phoo na, tsam ces nws yog tub cov kiv ntov ces has tas cas kuv yuav muab tham rau saum huab saum cua no na. Ces yawm Thoj Moob Vaj no mus ua thaj teb rau qab lub zog roob tawg na. Rau qhov tas ntawd mas yeej ua pob tsuas ua hav zoov ne, yeej muaj pob tsuas na. Ces yawm Thoj Moob Vaj cia li mus yos rau pem lub pob tsuas pem ces tom qab roob tawg ntawd ces cas pum ib nam txiv cuam no dlai ntoo lug na, dlai ntoo lug ces has li ntawd yawm Thoj Moob Zuv Xim Faj Khum na, ces dlai ntoo lug ces lug noj tsob Xim Faj Khum ntawd no na. Ces yawm Thoj Moob Vaj no ces xa taub phom rau tus txiv na. Thaum lug ntawd mas thaub ob leeg cuam los mas tsis pum thaub Moob ntawd no. Ces Thoj Moob Vaj no ces xa taub phom rau niag cuam ntawd tab sis tua tus txiv ces tus txiv tsaug tus txiv kiag lawm no. Ces tus nam ces cia li dlha lawm, cia li txais ntoo tsiv lawm na. Ces tus txiv ntawd cia li poob kiag rua ntawm lub pob zeb, ntawm lub pob tsuas tsob Xim Faj Khum yawg Zuv ntawd. Ces yog mus txug ncua ntawm tus txiv cuam ntawd na, ces tuaj tus dlub ncas xwb no na, tuaj tus dlub ncas os, nplwg plaub nplwg loo xwb na. Nws kuj tsaug tuag lawm hab no, ntshe tsis tuag yeej tuag ntawd na. Ces thaub cia li muab pas hlua kiag ces thaub muab aub na, thaub muab aub tom thaub nraub qaum. Thaub nyuam qhuav aub kaj moog li, has tau mas ntshe muaj li 50 mev xwb na. Ces hnyav hnyav heev no na, hnyav hnyav heev no ces moog tsis tau li. Muab xu kiag su kiag ib plag xwb, rov qab muab aub kiag, moog kiag li ob tsuam peb tsuam xwb hnyav hnyav moog ua aub li ib lub pob zeb luj luj ntag no, aub tsis tau li. Ces thaub cia li, thaum ntawd mas nyob ze ze ntawm thaub luag teb lawm os. Ces nrag tsev teb ces muaj thaub ob tug tub hab no na, hab thaub quas puj los nyob nrag hab ces thaub cia li tuaj pem luag teb hu nrag tsev teb no na. Ces ob tug tub ho tuaj nrug thaub aub no na. Ces ob tug tub tuaj txug ces puab peb leeg puab muab pav, muab pav li thaum mej ua tsog, mej ib co thab ham tsaug, tsaug phom es muab pav rau daim ntaub kwv no na. Ces ob tug tub ib leeg tuaj ib tog ces muab kwv, muab kwv ces thaum muab kwv li ntawd kuj tsis hnyav hab no. Puab peb leeg ces thaum ntawd yog tsis hnyav lawm hab. Muab kwv txug nrag tsev teb ces cia li muab hlawv no na. Rua qhov txawm nyob tom teb ces tsis muaj dab tsi noj ces mas noj nqaj nag ncuav, noj nqaj mab, nqaj lab, nqaj sai xwb no. Ces leej txiv kom muab hlawv es ua tshais na. Ces ob tug tub muab hlawv tag, yeej muab hlawv tag nrho kuam dluj lug rua tus dlaj tshuv lawm na. Ces ob tug tub muab nqa hlo rua ntsag tog tsev, muaj ib nyuag dlej, niam ais tsawv mas tus dlej no mas tuam ua peg ntsag zeb peb lug no, lug rua ntsag lub tsev teb ntawd no. Ces ob tug tub muab phais kag ua cag huv lub plab ces kaas li kaas xwb no na. Tus cuam ntawd na, mas kuv tsis pum qab has li no. Kaas hab caab mas tuaj co luaj ntiv teg xoo, tsis luaj ntiv teg tsw qab hab luaj tsawg nkaus xwb no na. Puv nkaus lub plab li ntawd, tej sab tej ntsws los tuaj co caab tuaj co kaas los puv nkaus li ntawd. Ces ob niam tub txawm has rua leej txiv has tas, Ub txiv, ua cas tus cuam no es muaj muaj caab muaj muaj kaab a, muaj muaj yam no caab nyob hauv plab tsoo noj lub lub plab cov sab cov ntsws na. Ces leej txiv kuj tsis tau xaav txug hab no na. Ces leej txiv tas, Muaj muaj no ces muab kaus pov tseg no ces muab cov sab cov ntsws ntawd kaus tag nrho pov tseg na. Ces muab no, muab tus cuam ntawd coj lug txhoov, txhoov ces muab hau kag rua puab ob txiv tub ntawd hab, ob tug tub hab quas puj hab thaub ntawd noj na, thaub muaj maj ntawd. Noj tag nrho xwb ces tus quas puj mob plab ntawd nthav no, mob plab mus ua li xuas tsag kis xwb na. Noj tshais tag nrho li 8 moos lawm ces 9 moos xwb ces tus quas puj tub mob plab no na. Tus quas puj mob plab ces pib kag rua ob tug tub mob plab ntag, mob mus ua li tuab neeg xuas tsag kis li ntag ces ua tsis tau lub mob plab lub ces tus tub hlub tas, Txiv, koj cia li mus has puab tuaj coj peb mus xwb, mus tsis taug lawm, mob plab hlo lawm no ces leej txiv cia li teg lug txug tom tsev no. Ces ob tug tub los mob, leej nam los mob ces muab peb leeg tso rau nram tsev ntawd. Ces teg lug txug tom zog no, txug tom roob yag no ces leej mus has cov kwv tij neej tsa no, puab ntawd nqa phem ua no tuaj kwv tus quas puj hab ob tug tub ntawd, tab sis tuaj txug no ces kuj tseem nyob hab no. Nom quas puj hab ob niag tub ntawd kuj tseem npua plab ntsaaj hab no na. Kuj tsis dlaab me nyuam vais kuj tsis tau noj hab no. Ces puab muab kwv kag lug rau tom zog na, muab peb tug ntawd kwv kag lug tom zog ces maj no puab cov txiv neeb mas puab yeej paub lawm na, has tas yog mob li ntawd mas yeej tsum yog mob dlaab phim nyuj vais xwb ntag. Ces tus thaub ntawd lug tham has tas tua cuam li ntawd no ces cov txiv neeb hab cov kev txwj kev laug mas muab, yawg Thoj Muab Vaj mas tsawm mas yam no qhov ncauj lab vog rau xwb na hos. Koj tus ntsej muag koj na, koj tsis paub has tas teb chaws no ces twb tsis muaj cuam los ib nam txiv cia dlaab phim nyuj vais xwb no los, es yog koj yuav thov tua los cas? Es lwm yaam tsaj tsis tua mus tua tus cuam no. Ub, yuav txij nkaus tus yam no 18 xyoo txog yuav tus 100 xyoo ces noj xov muab thaub tsawm mas pha li pha lam xwb no na. Ces peb tus, ob tug tub tus quas puj ntawd mob no lawm, cia li mob li tus txom tsev tseem mob tsis zoo lawm, ces ob tug tub tuag kag lawm na. Ob tug tub tuag kag, ces tus quas puj tsis tau tuag. Ces hnub tom qab ces muab ob tug tub ntawd pam, pam ces twb tsis yog pam rau ib lub tsev, tseem muab tus tub no, tus tub hlub ntawd coj mus pam rau tus txiv ntxawm lub tsev hab xwb no. Ces hnub tom qab tus quas puj cia li tuag kag lawm hab no, tab sis mas thaub ho tsis tuag, thaub ib kub noj ib yam thaub ho tsis tuag no. Mas qhov no mas kuj twv tsis tau ntag, yog tiv dlaab phim nyuj vais tau los yog peb tus no mob npaws yoov os, los yog peb tus no noj cov tus nqaj cuam ne tsis thwj, tsoj ntshav tsis thwj os. Qhov no mas kuv kuj luj tsis tau lawm na. Thaum ntawd mas yus tseem yau ne, thaum ntawd mas kuv muaj hnub nyoog thaj, lub sij hawm no mas 85 os, rau qhov tas 83 mas kuv twb kawm pua neeb lawm no na. Ces 84 pua xoom ces yam no 85 kuv yeej kawm pua xam lawm, kuv yeej ncu tau lawm no. Ces quas puj los tuag na, ho ob tug tub los tuag ces lam caj muab peb tus ntawd coj mus faus tag no. Ub, ces yog txiv neeb pib txhawj no lawm. Cov txiv neeb ces ua neeb thaj tes yeej tuab neeg mob ces txawm zoo nkaus li txawm li mob lub zog ntawd mas, lub zog roob yag no mas txawm cia li mob ces cov txiv neej txawm pib mob lawm ntag. Ces cov txiv neeb ua neeb ces yeej tias dlaab tsuv cuam los yus muab cov uas txiv neej ntawd na, hu lub zog ntawd mas yuav yuam 360 lub taub hau mas has pauj tau. Ub, cov txiv neej tav ntsaug hab tub hluas hab muaj quas puj mas ntshai tsis ntshai. Ces cov txiv neeb ces ua neeb ces, vaj no cov txiv neeb ua neeb ces tuaj sau nyaj na. Hmoob mas Hmoob lub tswv yim no, seb mej puas xav tuag, yog mej xav tuag ces them nyaj na, them nyaj peb cov txiv neeb yuav coj cov nyaj no mus yuav ntaub yuav ntawv ces ua coj mus them nqe rau tus dlaab phim nyuj vais ntawd hais li tau xwb. Ces sau nyaj cov txiv neeb na, sau nyaj cov ib yig ib yig no, tsis ncu qab thaum ntawd sau li cas tab sis mas nej lawv them txhua yim li os. Mas mus yuav ib co ntawv, cov ntawv no mas cov teb chaws ntawd mas tsis muaj cov ntawv puab moog nas taj laj, tsis muaj cov ntawv puab moog txas cov xyoob tuam tswm na, es cov ntsuag es nws laug zog laug zog ntawd lawm, puab coj lug tsau ces puab lug tsoo puab coj lug has ua ntawv. Mus yuav cov ntawv no ntau tsis ntau mas ib pawg txij nkaus taub hau na, lwm lawg dlav li ib nyuag chav tsev li kuv lub tsev ib nyuag chav ntag. Ces lawv ua ib thaj neeb mas hnyav tsis hnyav. Kuv thaum no yus saib mas kuv saib mas thaj neeb no yeej hnyav os, rau qhov tias yus saib ne. Mas thaum ua neeb ntawd no mas yawg txiv neeb ntawd yeej xaj kom ob tug huam nab koos los nyob ob ceg ho mus tsev ntawm lub tsev tus txiv neeb ua na. Ces tus txiv neeb txheev dlaab na, txheev dlaab ces ob tug tub hluas nyob no ob nce mus nyob saum ob lub mus tsev mas yeej kwv ob tsab phom AK os, yeej kwv ob tsab phom AK na. Ces txiv neeb nthe neeb ces pub phawv pub phawv pub phawv no ces ob yawg thaub nyob saum tsuv tsev ces luaj phom AK mas ntshai taag li ob npas mus xwm phom AK lawm. Tab sis mas luaj rau saum ntuj xwb na. Tag ntawd ces zoo nkaus li tom qab no zoo nkaus li kuj tsis mob lawm hab, ua thaj neeb ntawd tag lawm. Tab sis mas kuv kuj tsis paub has tas puas yog tim dlaab tsuv cuam tag no, vim yog tas peb nyob lub teb chaws ntawd lawm mas lub neej peb yeej tsis paub has tas yuav mus pw lub vij tsam. Haav zoov las haav zoov xwb mas yoov mas coob tag tag, cov yoov ceg ntev. Tsuas paub has tas tsaus ntuj zuag xwb ces yaa ua npoj xwb na. Hab cov yoov qab me me ais, tsaus ntuj zuag cov yoov qab mas yaa ua npoj, sawv tsees pum kev dlawb vog xwb ces koj tawm los zoov ces cov yoov ceg ntev yoov qab ces yaa los ntsaum koj ces tsis paub has tus koj ces tej ntsej muag tej ces ua pob tag, tej plab hlaub ces tus ces thaum ntawd mas nas tuaj cov tsis Hmoob xwb ne, cov tsis Hmoob leeg xwb ne. Ces cov ntaub ntawd ib txha mas kuj yog ntaub 10 txhiab, ib txha ces yog cov ntaub paag xwb. Ces yoov tus tuaj ces tshaab, ces khawb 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 ob sab plab hlaub ces ntshaav ces txa txev xwb. Tej lub pob tej lub pob kuv ncu mas tej lub pob luaj nkaus li thawj teg luaj nkaus li taub teg, mas khaus khaus mas o o mas txob txob mas khawb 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 ces koj caj ncej qab ces txaij tag. Yoov coob npaum li ntawd na, es tsis paub tias yog npawg yoov los yog dlaab tsuv cuam tag. Ces kuv coj lug tham rua mej no, zoo nkaus li yog tham huv npau suav, hab zoo li yog tham huv ntsuag. Tab sis mas kuv kuj tsis paub has tas dlaab tsuv cuam puas muaj tag los muaj dlaab na. Mej cov muaj ib nyuag muaj hnub nyoog zog, mej ho sim nrug kuv xaav seb tej ntawd yog Moob lub tswv yim xwb pob, los yog puas muaj dlaab tsuv cuam tag lub neej nplaj teb no. Es zoo sab tau ntsib mej tug ib txwm tug kawg, thov Vaajtswv foom koob moov rua mej, peb mam rov qaab sib ntsib dlua. Es kuv zaj neej neeg ces lug xaus le nuav xwb, es ua tsaug mej txhawb nqa kuv na.